Keçiñiz çetke, artqa keçersiñiz. Biz uçaqnen Moskvağa varıp, Moskvadan Aqmescitke ketecek edik. Keldik Şeremetyevoğa, menim pasaportımnı alıp, bir saat qadar oyaladılar. Soñ keldi bir FSBniñ adamı, pasaportımnı geri berdi ve dedi, size yasaq Rusiyege kirmege ve bilet de, geri qaytmaq içün, aynı keldigimiz samolötqa, uçaqqa bilet. Yasaq dediler, amma ne basın, ne bir şey yoq anda. Yine de deycekler, biz oğa yasaq etmedik de, özü özüne reklama yapacaq. Dedik, şimdi bütün mediağa da haber berdik, dedik, biz şimdi sıñırğa kelecemiz. Qırımtatarların içinden birisini kendi vetanına qoymadıqları sebebinden böyle boş oturmacaqlarını köstermesine men bunı düşünmüştüm. Amma bu qoymağan kişileri birimiz degil edi da, liderimiz edi. Mustafa ağay, onlar elbette tehlikeli köre ediler, çünki o vaqıt pek faal edi, pek areketli edi ve aslında bütün közler oña çevirildi dep aytsam, men belesem yañlış olmaz. O vaqıtlarda qırımtatarlar zaten Qırımnı temsil ete ediler. Qırımtatar Milliy Meclisi bu olayın başında edi. Yani men yañlış aytmam, eger derim ki, o künlerde biz böyle Dış işleri nazirligi kibi çalışa edik. Amma Mustafa ağa qırımtatarlarnıñ liderleri, sembolü olaraq, tabiy ki, eñ önde edi. Çünki dışarığa çıqa edi, añlata edi, Birleşmiş Milletlerge kete edi, bir çoq adam oña sora edi. Mustafa ağa o künlerde, fevral, mart, ondan soñra nisan ayında pek sıq kirip çıqa edi Qırımğa. Ve soñki sefer çıqqanda Qırımdan biz haber aldıq, Mustafa ağaya kiriş yasaqlandı. Berlinde otelde oturdığım zaman, o rus kanalları var anda, Rossiya 24, Russia Today, olarnı diñleyim. Olar deyler ki, ana Mustafa Cemilevge bir kimse yasaq etmedi Qırımğa kirmege, özüne reklama yapa da, Soñ Baharev anda sözge çıqa, dey, biz spiskamızda yoq, olarğa bir kimse yasaq etmey. Men o zaman belledim ki, şimdi bular o qadar dünyada böyle yañqı yarattıqtan soñra, belki geri adım atmağa qarar verirler de, musaade etecekler maña kirmege. Biz epimiz kettik sabahtan Mustafa ağanı qarşılamağa. Varmaq kerek edi ve iştirak etmek edi. Biz vardıq, ebet, çoq bizim semetdeşlerimiz keldiler. Ebet, bu üçünci mayıste iştirak ettiler, 3000 ziyade, men bilesem. Ahtem Çiygoz söyledi, biz ketip laf etecekmiz, siz turıñız. Aqiqaten kettiler laf etmege, çünki ardında böyle köre edik Ukraina bayrağı, endi ukrainler turalar, oraya keçeyik dep niyetimiz bar edi. Dayte mne proehat do kordona, u vas je net kompetentsii proveryat? Zaçem? Ya ya pervıy v kolonne, ya hoçu proehat. Ketti, aradan belki beş-yedi daqqa keçti, soñra qadınlardan birisi ayta, Ne men beklecem, yeter artıq, men Mustafa ağay qarşılamaya keldim, ketem, dep, adım attı qadın. Ondan soñra onıñ ardından er kes areket etti. Halq uje kördi, çto qadınlarnı uralar, ahay kişiler uje baştılar basma. A bular şaşmalap, o soldatlar şaşmalap, olar başladılar atmağa. Lüboy psiholog aytacaq edi, to est halq atqanda, nu, saqlanıy. A halqımız saqlanmastan turıp. Başladılar üstüne basmağa bu rus askerleriniñ. Halqımız başladı olarnı basmağa, olar şaşıp, anu BTRlerge mindiler, halqımız BTR üstünden çıqıp, qıçırıp, qıçırıp, qıcıp, Mustafa, Mustafa i başladı. Sıñırnı yıqtırıp, o tarafqa keçken soñ, o tarafqa degenim, işte bu Herson vilâyetiniñ sıñırına, ondan soñra bu Rusiye özel hızmetleri ya da FSB digerleri, olar añladılar ki, burada şaqa eten kişiler yoq ve olar hemen biz orada olduğumız vaqıt bütün sıñırlarnı askerlernen qapattılar. Biz kirgende, biz o neytralnıy polosa degen yerge kirdik. Amma neytralnıy polosa, amma eki taraftan snayperler bizge böyle baqıp tura edi. Olar, yani yine de bu kontrol ruslarnıñ tarafında edi bu. Amma onda kirmege musaade bar edi. Bu propusknoy punkt degen yerleri yaqlaşmağa mümkün degil edi. OMONlar, bronetransportörlar ve aynı biz keldigimiz zaman sıñırdan bir sürü bizim qırımtatar, soñ aldığımız malümatlara köre, bir 1500 qadar insan Bu neytralnıy polosağa keçti. Bir zamanlardan soñ uje Mustafa ağanı qarşıladıq. Endi Mustafa ağanen napmaq kerek? Qırımdan taraftan uje keldiler başqa soyları. Uje bu BTRde olğan askerler başqa ediler. Uje skafandrlarınen beraber, i olarnıñ közleri steklânnıy közler desek olur. Vot olarnı ketirdiler, anu kosmonavt deyler da halqımızda, o da turalar. I vot tak vot olar turdılar uje, polnostyu qapattılar yolunı, uje artqa Qırımğa böyle bir barışsız kiramazsıñ, uje savaş etmek kerek kirmek içün. Хорошо, кто может вести, вот сразу такой вопрос, если вы предлагаете, чтобы люди прошли, кто может вести переговорный процесс вот с людьми, которые выстроились вот за вашими спинами? У нас есть председатель Меджлиса с той стороны. Я есть, понимаю. Да, да, есть, есть люди, можно. которые, которые могут вести диалог, диалог конструктивный, диалог Есть, есть, простой, есть. Мы чтобы есть, лю- мы есть, мы люди, можем люди коммуницировать. понимали. Есть. Men bu muzakerelerde aslı iştirak etmedim. Onda meclis azaları bar edi, Refat Çubarov, soñ o taraftan Lenur İslâmov keldi, o zaman vitse-premyer edi. Olar işte pazarlıq eteler. Ne içün yibermeysiz, onıñ haqqı, bu yaq, bu yaq. Olar da deyler, baqıñız, deyler, siz onı Moskvada yibermediler. Qarar Moskva ala. Siz ne bizge yüklenesiz? Bar, bar, laf et bularnen, halqımıznı alıp kirsinler anda. Bardım laf etmege. Şeremet bar edi Aksönovnıñ yanında, o dedi, yoq, biz qoymacamız. I başladıq böyle bir tartışmağa. Vot tak vot, o meni aldı, men onı aldım, i böyle bir turamız bir-birimizni böyle bir sallap. Да, здесь является государственная граница. Покажите, где это написано. Здесь государственная граница. А где это написано здесь? О. Это ваши слова или чьи? Нет, это не мои личные А слова. покажите, Это, покажите, где это, не, это, это не мои личные слова. А вот это за вами кто это? Это подразделение Министерства внутренних дел Российской Федерации, то есть Крыма. Это самооборона? Нет, это не самооборона. Я вам то говорю, э, сотрудники. А дальше? Что? И дальше сотрудники Министерства внутренних А где дел. пограничники, если граница? Провокационный. Putin'in ya da Rusların söylediği gibi orada oldu. Rus askerinin çizması ne yere tüştü, orada olar kendileriniñ sıñırlarını kördiler. O vaqıt ya da böyle formal şekilinde olsa da, amma öyle sıñır, sıñırlaşmadı edi o yerleri. Ruslar söylediler, biz ordunen sizni bir tögerekke alamız. Bu birinciden. Ekinciden, söylediler, eger Mustafa ağa qaytsa Kiyevge, biz 3000 adamlarnı yol berecemiz Qırımğa, eger öyle olmasa, biz qapatacamız yolnı. Olar dediler ki, sizler endi artqa girmeye olmaycaqsıñız, ya girecek olsañız, epimiz protokollarnen, işte, bilmeyim, dopros yapıp da bir şeyler. Biz er aman telefonlaştıq ve dedik ki, arqadaşlar, yardımcı oluñız, yolları qapatıñız. Ve Qırımda çoq yerlerde yolları qapatmış ediler. Ve biz oradan Qırımdaki vatandaşlarımıza, kimler sıñırğa kelmeye olmadılar, amma bir-birimize yardımcı olmaq içün yolları blokad yapıñız deyip, böyle bir çağıruvlar vermiştik ve insanlarımız bu çağıruvlarğa qol tuttılar. Временные власти не хотят пустить нашего лидера крымско-татарского народа домой к себе. Этому никогда не позволят. Мы так не оставим это, чтобы он там остался. Он наш, наш отец. Как это так мы ее оставим где-то? Нет, никогда такого не может быть. Весь крымский татарский народ требует свое. Rus işğalcileri ne qadar kendilerini böyle taktika bilmeyim, askeriy strategiya tarafından böyle çoq tecrübeli körseler de, amma bizim taktikamıza olar da o qadar azır degil ediler de ve Qırımda bir bir on beş, yigirmi daqqa içinde Qırımnıñ farqlı köşelerinde yollar, qara yollar blokad yapıldı, olar şaşıp qaldılar. Soñ başladılar soramaya bizlerden de, çünki orada bazı bize sorunlar kendilerinden diger edi. Orada çeşit türlü jurnalistler, insanlar bar edi. Bazıları belki olarnıñ kişileri de bar edi. Soñ bizden soradılar, bu insanlar ne vaqıt yollarnı boşatacaqlar? Men dedim ki, ne vaqıt bu kişiler evlerine varıp çıqsalar, o vaqıt biz o yolları boşatırıq. Сегодня проведена довольно серьезная акция, направленная против хамства оккупационных властей, которые решили, что кого-то из коренных народов и коренного народа могут они выставлять за двери Крыма, а кому-то разрешать. Это вопиющие беззаконие, не входящие ни в какие нормы. Однако мы предпочли действовать традиционными для нас методами, демократическими методами, без применения насилия. Bu 1500 qadar insanları geri Qırıma kirmege musaade vermeycek ekenler, çünki qanuna aykırı sıñır keçtiler. Anda da qızma taban adamlar bar. Мы, dedi, с боем пробьемся. Men deyim, arqadaşlar, siz ne deysiñiz, ya, nasıl s boyem? Eliñizde tayaq bile yoq, olarnıñ elinde avtomatlar bar. Şimdi bu qadar qan tökülecek mında. Saqın, dedim, öyle şey yapmañız. Eger anda qarğaşa çıqsa edi, mutlaqa qan tökülecekti. Men hatırlayım bizim balalarnı, çünki siz bilesiñiz, OMONlar böyle tizildi, zincir olaraq, önde bizim qırımtatarlar tura ediler. Ve böyle, bilesizmi, qanı qaynay edi. Yeter artıq, ne turamız, saldırayıq. Amma men bulara şart qoydım, dedim, men buradan kiterim, dedim, Kiyevge qaytarım, amma bu adamları mutlaqa Qırıma kirmege musaade bereceksiñiz. Böyle de añlaştıq. Soñ orada bir miting keçirdik. Qırım Milliy Meclis azaları ve regional meclis reisleri kerek. Biz birisinden qorqmayıq. Kendi toprağımızda, kendi toprağımızda bu deñişmeler de quvetleşecek. Bu toprağımızı boşatmaya isteyen soylar olsa, olar bizden degirler, olar digerleri, kelgenleri, olar boşatsınlar. Biz bir kimseye ücüm etmedik, bir kimseniñ burun qanamasına, qan tökülmesine musaade bermedik. Amma olara o qadar problemler yarattıq ki, Olar bundan büyük ders alacaqlar. Anda Gosdumanıñ azası Aleksandrov, men onı Strasburgdan bilemen, o da maña telefon aça, dey, siz anda sıñırdasıñız, dey, amma o mesele çoq qolay çezilecek. Siz SMS olaraq Putinniñ adına bir muracaat yazıñız, rica etiñiz, men, dedi, şimdi kirseterim onıña, o musaade verir, kirersiñiz Qırımğa. Men dedim, sen aqlıñda, aqlıñ nerede seniñ? Men nasıl olıp Ukraina vatandaşı olıp, başqa memleketniñ cumhurbaşqanından rica isteycem, özüm toprağıma, özüm evime kirmege. Öyle şey olurmı, dedim. Türkiye büyükelçisi maña telefon açtı. Dedi, baqıñız, şimdi, dedi, orada olıp keçken şeyleri em Erdoğan, em Dışişler bakanı izleyler. Olar, dedi, pek raatsızlar. Şimdi orada bir olay çıqsa, Ukraina ve Rusiyeniñ arasında bu daa bir cephe, front açıla bilir, qan töküle bilir. Onıñ içün bizim size ricamız, Cumhurbaşqanınıñ, Dışişler bakanlığınıñ ricası, O sıñırdan çekiliñiz, amma siziñ Qırım'a kirmek meseleñizi biz diplomatik şekilde çezmeye tırışarıq. O zaman 2000 kişi qırımtatar çıqtı, ardında ne qadar küç toplandı, ne qadar askerler toplandı, o askerlerin ardında samooborona, samooboronanıñ ardında men bilmeyim, sportsmenler, böyle dövüşke azır insanlar ne qadar toplandı, biz farqında degilmiz. Yani durum pek ciddiy edi. Çöller minalarnen endi tolu edi. O vaqıt añlaşıldı ki, olar aldılar, hemen yolnı qapattılar, orada BTRler, digerlerini ketirdiler, bu pulemötlar ketirdiler, büyük pulemötlar, dersiñ ki, insanlar degil, qarşına da tankler orada barlar. Eger Mustafa ağanen biz varğan edik Qırımğa, Ebet, olar bir provokatsiya azır azır ediler, çünki bu samooborona degen adamlar kelgen ediler, olarda em dubinkalar, em bir şey olğan edi. Belki, olar yaptılar edi bu bu mejetniçeskiy ya da mejnatsionalnıy konflikt yapmağa. Soñ bütün dünyağa köstermege, mına, qırımtatarlar toplandılar ve başladılar ruslarnı öldürmege ya da urmağa. Amma eger biz 100 kişi ya da 50 kişi olğan edik, er kesni olar tutıp, hapishanege alıp ketken ediler. Aman, biz edik 3000 qadar. Ebet, 3000 bu quvet. Bu quvetnen er kesni öldürmege bu çare olmaz. Ve bu reputatsiyağa, Putin reputatsiyağa, çünki bu ofitsial Rusiyan ordu edi. Olarğa da böyle bir, añlağanıma köre, böyle bir provokatsiya kerekmey edi. Olar yahşı dediler, biz açıp qoyarıq. A biz daje bilmegen edik, şto olar bu vaqıtlar biz subetleşkenimizde, olar uje kamera qoydılar er bir yerden, i olar episi kim anda olğanlarını uje yaza ediler. Soñ vot biz köçmez, köçkenimizni da yazdılar. Baqıñız, buradaki ne qadar adamlar size pis körünse de, olar çoqsı öyle. Amma olar sorumlu degil. Olar sorumlu degil. Sorumlu insanlar başqa yerde. Onıñ içün başlarıñızı köterdiñiz, bayraqlar tepede. Evge. Putinu pokajete, kakiye mı smelıye. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Men birinci kördim halqımıznıñ küçüni. Biz ne körgen edik? On sekizinci mayda, e, ebet, halqımız kere edi, bir şeyler, bir stıçka olğan edi, amma da böyle bir silâhnen bizge atıp da, e, biz bu silâhqa atıp da, bu halqnıñ içinde böyle bir yürmesini qanda körer ediñ? Qaysı instsenirovka yapsañ da böyle yapamaz ediñ. Olar böyle protestolarğa böyle biñlernen askerler kontrol etken zamanda biñlernen insanlar çıqıp da sıñır degen yerini böyle yıqtırıp geçmesine olar buña azır degil ediler. Eñ soñda qaldı Çubarov, men Mustafa ağa. Mustafa ağa dedi, men Ketmeycem, bularnıñ episileri, halqımıznıñ episilerini köçmegencez. Men de o neytralnıy polosa dedigi yerde turaman, baqaman. Soñki adam Qırımğa kirdikten soñ aylandım, arabaya mindim, öyle de Kiyevge qayttım. Mustafa ağa çoq yıldan berli siyasette ve pek yahşı añlay edi ne mülkün yapmağa ve ne yergece sıñırı ne yerde olğanını duya edi o. O, olarnıñ virtual sıñırından bile keçmedi. O Putinnen biz on ekinci martta qonuştığımız zaman telefonla, onıñ maqsadı, biz eger de añlaşsaq, menim özüm de Qırımda o Çeçenistanda yaptığı kibi bir qırımtatarlarnı Ramzan Kadırov yapmaq niyetleri bar edi. Çoq qadar küç berecek, bir şey yapacaq, amma onıñ emrinde olacaqsıñ. Mustafa ağa yoq dedi. Olarnıñ episilerini bıraqmaq kerek. Putin böyle yapacaq ki, epsileriñizni oynatacaq. Soñ boqqa bıraqqa baqacaq i böyle bir olacaq. I biz böyle bir mejnarod mejnarod taraflardan bizde betimiz olmacaq, dep Mustafa ağa baştan bunı söylegen edi. Biz bu şey, bu Mustafa ağanıñ sözlerge qadirge yetmek içün vaqtımız kerek edi. Üçünci mayıstan soñ olar kendilerine soñki qararğa keldiler, qırımtatarlarnen böyle bir başqa qırımtatarlarınen, belki de Qırımtatar Milliy Meclisinen işbirlik yapması mülkün degil ve digerlerini aramaya kerek ve olar başladılar digerlerini açıqtan aramağa. Bu üçünci may Rubikon oldı. Üçünci maydan soñ olarnen subetleşmek, vse, er şey yasaq edi. Betlerini kördik, olar açtılar betlerini. İ ne qadar insanlar başqa memleketlerden, tam başbaqanlar, cumhurbaşqanlar telefon açtılar, Putin bile özüniñ qararını deñiştirmedi. Bir yıl soñra Tayyip Erdoğannen körüştigimiz zaman, o noyabr ayınıñ soñunda edi, o da tam o künleri Putin kelecek edi Ankarağa ve Recep Tayyip Erdoğan mahsus o kelmezden evel Qırımdaki qırımtatarlarnıñ durumı aqqında malümat almaq içün bizleri çağırdı. Men, Refat Çubarov, daa bir qaç arqadaşlar. Belkim, dedi, bir ayrı bir ricañız vardır, ruslardan ne isteysiñiz? Men dedim, ne isteycemiz ondan, def olıp gitsin bizim toprağımızdan, o qadar. Amma, dedim, çaresi olsa, bir sual bere bilirsizmi oña? Ebet, dedi, nasıl isteseñiz, er suali bere bilirim, dedi. Dedim, sorañız ondan, Sayın Putin, siz qocaman bir memleketiñ cumhurbaşqanısıñız, çoq güçlü adamsıñız, amma neden böyle qorqaqsıñız, dep sorañız, dedim. O da külümsiredi, neden qorqaq eken, dedi. Men dedim, sorañız işte, ne içün bu ufaq adamçığını özüniñ evine yibermeysiz, neden o qadar qorqasız, dep sorañız. Cevabı, aceba neme olar eken, dedim. Soñ bir eki afta keçti, meni de Viyenağa çağırdılar, anda AGİTniñ dış işler bakanları toplana edi, men olarğa brifing berecek edim Qırım durumu aqqında. Orada Con Kerri bar edi, bir qaç memleketler ve Türkiyeniñ dış işler bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da bar edi. Men ondan soradım, dedim, bu Putinnen ne qonuşıldı ve menim meselem aqqında ne laf oldı? Çavuşoğlu dedi ki, anda muzakere bir buçuq saat qadar devam etti. Bu bir buçuq saatnıñ eñ azında yarısı Qırım meselesi edi. Siz, Tayyip beye söyledigiñ şeyleri sıra-sıra epsini söyledi. Putin qarşılığına, yoq, öyle degildir, bizim malümatımıza köre başqa, amma er alda söyledigiñizni biz teşkererik, kerekli çareler alırıq, yani er şey iyi olacaq. Amma siziñ Qırımğa kiriş meselesiñiz oldı da, çıqqanda dedi, adamı sanki deñiştirdiler, dey. Birden atıldı, yoq, oña musaade yoq, o rus duşmanı, men oña Qırımğa kirmesine musaade bermem. FSB России вынесла 19 апреля некий запрет Впоследствии в материалах уголовного дела мы увидели, что э, этот запрет оказался настолько страшно засекреченный, что его не предоставили ни по запросу следствия. Мало того, э, суд, Армянский городской суд, направлял соответствующий запрос в Федеральную службу безопасности, и этот документ также не был представлен в суд. Soñ kim anda olğanlarını üçünci may, vot это вот дело третьего мая degende Polozov ayta, Epsilerge başladılar bu yazmağa administrativное naruşение. На тот момент фактически не существовало даже каких-то органов власти на возможной границе. Граница никак не была обозначена. Контрольно-пропускной пункт Армянск фактически не функционировал. Сотрудники пограничной службы просто разбежались еще до прибытия людей к этому месту. То есть люди как шли по дороге, так и прошли дальше. İnsanlara qarşı ştraflar başladı. Üç arqadaşımıznı hapise bıraqtılar bu olaylarnen bağlı. Söyleseler, yarın bir gün barayıq dese, qoşulıp bararıq. Nu, Mustafa ağamız, o bütün cemaatnıñ büyügimiz. Bütün cemaat oğa qulaq sala, diñley onı. Peşman yapqan işlerim yoq. Yarın bir gün qarşılama kerek olsa, nu, toplaşıp soy-sop, cemaat, inşallah qısmet olsa, barıp qarşılap alırıq. Дело против Мустафы Джемилева и дело 3 мая – это попытка. Дискредитировать лидера крымско-татарского народа на международных площадках вот таким вот уголовным делом. То есть для того, чтобы Мустафа Джемилев, выступая в Парламентской ассамблее Совета Европы, в ООН, говоря о притеснениях крымских татар, говоря о репрессиях, говоря о оккупации, чтобы российский представитель всегда мог выскочить с судебным решением и прокричать, а вот смотрите, он преступник, преступник. Вот только ради этого все это затевается. Yani menim müddetim bitmezden bir qaç kün evelsi mahkemeleri daa bir qarar çıqarğan ekenler, taa 2034 yılına qadar işte uzatqanlar bunı. Er yıl böyle tekrarlamayıq da bu mesele, birden çezeyik işte dep, o 34 yılına qadar, elbette, ne men bu dünyada olacam, ne işğalciler bu dünyada olacaqlar. Amma burada bir şey bar, neden olar yapa bilir? Elbet, biz bu dünyada epimiz musafirmiz, yarın, öbür kün öbür dünyaya keçecek olsaq, elbette, men cesetim Qırımda kömülmesini ister edim. İşte bu qarar cesetimni anda kirsetmemek içün bir sebep ola bilir. Amma, ayttığım kibi, o müddete qadar işğal bitecek, elbette.